guys, hari ini aku bakal buat choco slime. Bahan yang kalian butuhkan adalah air biasa dan sabun biore, warna makanan dan facial foam, slime activator atau gom. Ini kalian bisa pakai gomnya langsung atau sirup Indra merek lainnya, atau bisa langsung slime activator, bedak bayi dan lem foam. Alat-alatnya seperti biasa: sendok takar, pengaduk, dan wadah. So, mari kita mulai. Pertama-tama kalian tuangin lem foam 4 sendok teh. Kalau udah, kalian bisa kasih air biasa itu 4 sendok teh. Kalau udah, aduk sampai merata. Kalau udah, kalian bisa kasih pewarna makanan sesuka kalian ya. Ini aku mau kasih 3 tetes. Aduk sampai rata. Kalau udah, kalian bisa kasih bedak tabur 3 tabur, bedak bayi 3 tabur, itu maksud gue. Tuh, 2, 3. Oke, aduk sampai merata. Kalau udah, teksturnya bakal agak kental gitu. Itu kalian langsung bisa kasih sabun biorinya 1 sendok teh. Kasihnya dikit-dikit dulu ya. Ini aku agak cair teksturnya soalnya aku kasih air. Aduk sampai rata. Kalau udah, kalian bisa kasih slime activatornya atau gom langsung. Tapi lebih bagus tuh langsung pakai gom langsung gitu ya. Ini aku pakai 1 tutup botol. Ini enggak, mungkin belum ada reaksi gitu. Aduk sampai rata. Aduk aja terus sampai dia benar-benar menggumpal. Kalau udah rata menurut kalian, ini aku udah rata ya, kasih aja langsung facial foamnya. Kasihnya dikit-dikit dulu ya. Aku nggak kuat habis ya. Ya udah, dikit dulu. Aduk sampai rata. Aduk sampai rata ya. Menurut aku ini kurang sabun biorinya, jadi aku tambahin lagi 1 sendok teh. Aduh, tumpah. Aduk sampai dia benar-benar menggumpal. MBB. Ya, ini udah selesai. Tadi aku kasih slime activator lagi 1 tutup botol, dan hasilnya aku udah aduk jadi. Ini aku bakal keluarin. Menurut aku dia nggak lengket, dia nggak terlalu holdable sih, tapi bagus ya ini. Maaf ya, suaranya nggak terlalu. Oh ya, ini emang kalau pertama kali buat slime itu emang teksturnya aneh, jadi kalian harus mainin dulu ya. Yeay, selesai. Bunyinya dikit sih, dia terlalu stretchy banget nih stretchy-nya, dan nggak sticky. Ini juga holdable ya. Oh ya, aku ini cuma saran aja, jangan terlalu banyak facial foamnya. Jadi kalau belum menggumpal itu kasih aja terus slime activator. Oke, dari sini aja. Jangan lupa di subscribe dan di like and comment. See you, bye.